Шене шел шивхарат. Кжал хиуява ишлам бухн мазар баладу мадивя. Чирчире сарлма парас мардезен сыхлы хиргине бухн малла. Анчах каникул бахаденже ытты сылдав баду хаган индексендеде упран малла. Кунберге правительство шурденже иркне лаура заилдерчеш. Онда пушарду хасран сингер лауран сыхлана стелешпе деплерех ишпуш чергеленіне сөтсе явреш. Шене жылғы юмаға ытлара хача земгіде шанжақта кышал вірені шүржізінде елана кені калыбышлы уявзен пульмеш. Шкул зенже пачык ұшқын зенбе чырштавра шавранеш, шкул үзімне шетмені земвалі, хай зен ұшқыны зенже савыныш саманне ергелеш. Шавынбеге хышпыр мероприятие онлайн мельбе иртерме балырдашы. Шене жылға жынже чылайшы салют, фейерверк, пиротехника тавражыбе узыгурмандылад. Келеніш саманжы инге кенне ан шаврындыр дезен, кунда да хыруш сырлық ергене ширып пығынмала азайлдерчі шыларура. Салют тавражы яма ядарлы вырын зен болмала. Шавынбеге візене сақ Кунба келе жүлін тада ергене пықынза суда сенетімлемелі. Хеллехи тапқырда ұжытмалы қадырзымбе ұзы күраган зен шу жүйзе. Сингерлі ладорба ғарежеген министерствын, Чаваш ендреттіп управленін пүшлігін шуме, Николай Петров палыртныдырық, шулдалық пүшланыран бар республикра пинде вунулды пұжар дұхны. Шитмел двада шен порнышы вғыт сыртадылны. Чилай жухне пұжар сылдавы, электроприбор зенбе тимлі болманны. Шене жылғышын тебір пілдерішлі уяв кажарны. Чиржер алғасны тапқырда шақ пұлыма еплері хергеле сене, коронавирус ба ғарешме ергелені оперативлы штаб ларавынже сөтсе яв. Республика Галарма Лим Маргарита Мельникова, Андрей Шоклев.